Serbia, country in the West-Central Balkans. For most of the 20th century, it was a part of Yugoslavia. The capital of Serbia is Belgrade, Beograd, a cosmopolitan city at the confluence of the Danube and Sava rivers. Stari Grad, Belgrade's old town, is dominated by an ancient fortress called the Kalemegdan and includes well-preserved examples of medieval architecture and some of Eastern Europe's most renowned restaurants. Serbia's second city, Novi Sad, lies upstream on the Danube, a cultural and educational center. It resembles the university towns of nearby Hungary in many respects. Beginning in the 1920s, Serbia was an integral part of Yugoslavia, meaning land of the South Slavs, which included the modern countries of Serbia, Croatia, Slovenia, Bosnia and Herzegovina, Kosovo, North Macedonia, and Montenegro. Long ruled in turn by the Ottoman Empire and Austria-Hungary, these component nations combined in 1918 to form an independent federation known as the Kingdom of Serbs, Croats, and Slovenes. In 1929 that federation was formally constituted as Yugoslavia. Serbia was the dominant part in this multi-ethnic union, though after World War II the non-aligned communist government of Josip Broz Tito accorded some measure of autonomy to the constituent republics and attempted to balance contending interests by dividing national administrative responsibilities, e.g., for intelligence and defense, along ethnic lines. After Tito's death in 1980 and the collapse of communism in Eastern Europe over the course of the following decade, resurgent nationalism reopened old rifts in Yugoslav society. Serbian, and later Yugoslav leader Slobodan Milosevic attempted to craft a greater Serbia from the former Union, but his policies instead led to the secession of Slovenia, Croatia, Bosnia and Herzegovina, and Macedonia and civil war in the early 1990s. The civil war caused the death or displacement of hundreds of thousands of people and prompted international sanctions against the country. In the late 1990s more blood was spilled when the Albanian Muslim-dominated Serbian province of Kosovo declared independence, resulting in the intervention of the North Atlantic Treaty Organization, NATO, and the United Nations, the bombing of Belgrade, and the placement of Kosovo under UN administration from mid-1999. Milosevic was later defeated in presidential elections and arrested and tried before the International Court of Justice for War Crimes, but the rump Yugoslavia remained unstable, as Montenegro threatened to declare independence before negotiating an agreement that maintained the country's unification in a loose federation. In 2003, after the ratification of the pact by the parliaments of Serbia, Montenegro, and Yugoslavia, the renamed Serbia and Montenegro replaced Yugoslavia on the European map. In 2006 this loose federation came to an end, as Montenegro and Serbia were recognized as independent nations. Meanwhile, multilateral talks to determine Kosovo's future status failed to yield a solution acceptable to both Serbs and Kosovars. Despite Serbia's opposition, Kosovo formally seceded in February 2008. Bounding the country to the west are the Republic of Bosnia and Herzegovina and the Slavonian region of the Republic of Croatia. Serbia joins Hungary to the north, Romania and Bulgaria to the east, North Macedonia to the south, and Montenegro to the southwest. Kosovo, which Serbia does not recognize as an independent country, lies to the south as well, along the northeastern border of Albania. The landforms of Serbia, a landlocked country, fall into regional groupings that roughly parallel the republic's major political divisions. The plains of the northern Vojvodina region generally lie at elevations between 200 and 350 feet 60 to 100 meters above sea level. The Fruška Hills interrupt these plains on the west, stretching along a triangle of land between the Danube and Sava rivers. Their highest point is 1,765 feet 540 meters. Much of the Vojvodina is blanketed by portions of a former plateau that rose up to 100 feet 30 meters above the territory's floodplains.
The remnants are composed of fine particles of loess deposited by winds during the last glacial period in Europe. Hills and high mountains characterize the central body of Serbia. Its western margins include sections of the Dinaric Alps, and its eastern borderlands are part of the Carpathian and Rhodope mountain systems. Between these flanking mountains lie the Šumadija Hills, the core of the medieval Serbian state. The granite ridge of the Kaponic Mountains, in Serbia's southwestern Dinaric zone, reaches 6,617 feet 2,017 meters. This is a tectonically active region notable for earthquakes. To the east, the Carpathians are nearly as high. One peak in the Balkan Mountains, Stara Planina, bordering Bulgaria, attains an elevation of more than 7,000 feet 2,100 meters. Serbia, quốc gia ở Tây Trăng Balkan trong phần lớn thế kỷ 20, nó là một phần của Nam Tư. Thủ đô của Serbia là Belgrade, một thành phố quốc tế ở ngã ba sông Danube và sông Sava, Stari Grad. Khu phố cổ của Belgrade được thống trị bởi một pháo đài cổ được gọi là Kilmekdan và bao gồm các kiến trúc thời Trung cổ được bảo tồn tốt và một số nhà hàng nổi tiếng nhất Đông Âu. Thành phố thứ hai của Serbia, Novi Sad, nằm ở thượng nguồn sông Danube, một trung tâm văn hóa và giáo dục. Nó giống với các thị trấn đại học của Hungary gần đó ở nhiều khía cạnh. Bắt đầu từ những năm 1920, Serbia là một phần không thể tách rời của Nam Tư, có nghĩa là vùng đất của người Nam Slav, bao gồm các quốc gia hiện đại như Serbia, Croatia, Slovenia, Bosnia và Herzegovina, Kosovo, Bắc Macedonia và Montenegro, lần lượt bị đế chế Ottoman và Áo Húng cai trị lâu dài. Các quốc gia thành phần này kết hợp vào năm 1918 để tạo thành một liên bang độc lập được gọi là Vương quốc của người Serb, người Croatia và người Slavan. Năm 1929, liên bang đó chính thức được thành lập với tên gọi Nam Tư. Serbia là phần thống trị trong liên minh đa sắc tộc này, mặc dù sau Thế chiến thứ hai, chính phủ Cộng sản không liên kết của Josip Broz Tito đã trao một số biện pháp tự trị cho các nước Cộng hòa thành phần và cố gắng cân bằng các lợi ích cạnh tranh bằng cách phân chia trách nhiệm hành chính quốc gia, ví dụ tình báo và quốc phòng, dọc theo dòng tộc. Sau cái chết của Tito vào năm 1980 và sự sụp đổ của chủ nghĩa cộng sản ở Đông Âu trong suốt thập kỷ sau đó, chủ nghĩa dân tộc trỗi dậy đã khơi lại những rạn nứt cũ trong xã hội Nam Tư. Nhà lãnh đạo Serbia và sau này là Nam Tư, Slobodan Milosevic đã cố gắng tạo ra một Serbia đại hơn từ liên minh cũ. Nhưng các chính sách của ông thay vào đó đã dẫn đến sự ly khai của Slovenia, Croatia, Bosnia và Herzegovina và Macedonia và nội chiến vào đầu những năm 1990. Cuộc nội chiến đã gây ra cái chết hoặc di rời của hàng trăm nghìn người và dẫn đến các lệnh trừng phạt quốc tế chống lại đất nước vào cuối những năm 1990. Máu đổ thêm khi tỉnh Kosovo do người Albania Hồi giáo chiếm đa số tuyên bố độc lập, dẫn đến sự can thiệp của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương, NATO và Liên Hợp Quốc. Vụ đánh bom Belgrade và việc đạt Kosovo dưới sự quản lý của Liên Hợp Quốc từ giữa năm 1999. Milosevic sau đó đã bị đánh bại trong cuộc bầu cử tổng thống và bị bắt và bị xét xử trước Tòa án Công lý Quốc tế vì tội ác chiến tranh, nhưng Nam Tư tồi tệ vẫn không ổn định. Vì Montenegro đe dọa tuyên bố độc lập trước khi đàm phán một thỏa thuận duy trì sự thống nhất của đất nước trong một liên bang lỏng lẻo. Năm 2003, sau khi nghị viện các nước Serbia, Montenegro và Nam Tư phê chuẩn hiệp ước, Serbia và Montenegro được đổi tên thay thế Nam Tư trên bản đồ châu Âu. Năm 2006, liên bang lỏng lẻo này chấm dứt khi Montenegro và Serbia được công nhận là các quốc gia độc lập. Trong khi đó, các cuộc đàm phán đa phương để xác định tình trạng tương lai của Kosovo đã không mang lại một giải pháp chấp nhận được cho cả người Serb và người Kosovo, bất chấp sự phản đối của Serbia.
Kosovo chính thức ly khai vào tháng 2 năm 2008, giới hạn đất nước ở phía Tây là Cộng hòa Bosnia và Herzegovina và khu vực Slavonian của Cộng hòa Croatia, Serbia tiếp giáp với Hungary ở phía Bắc, Romania và Bulgaria ở phía đông, Bắc Macedonia ở phía nam và Montenegro ở phía tây nam. Kosovo, mà Serbia không công nhận là một quốc gia độc lập, cũng nằm về phía nam. Dọc theo biên giới phía đông bắc của Albania, địa hình của Serbia, một quốc gia không giáp biển, nằm trong các nhóm khu vực gần như song song với các bộ phận chính trị chính của nước Cộng hòa. Các đồng bằng của khu vực phía Bắc Vojvodina thường nằm ở độ cao từ 200 đến 350 feet, 60 đến 100 mét trên mực nước biển. Những ngọn đồi Kranjska Gora cắt ngang những đồng bằng này ở phía Tây, trải dài dọc theo một tam giác đất giữa sông Danube và sông Sava. Điểm cao nhất của chúng là 540 mét. Phần lớn Vojvodina được bao phủ bởi các phần của một cao nguyên cũ, cao hơn 30 mét so với vùng đồng bằng ngập lụt của lãnh thổ. Tàn tích bao gồm các hạt hoàng thổ mịn do gió lắng đọng trong thời kỳ băng hà cuối cùng ở châu Âu. Đồi và núi cao đặc trưng cho vùng trung tâm của Serbia. Lề phía tây của nó bao gồm các phần của Dinaric và biên giới phía đông của nó là một phần của hệ thống núi Carpathian và Rhodos. Giữa những ngọn núi trầu này là những ngọn đồi Šumadija, trung tâm của nhà nước Serbia thời Trung Cổ, dãy núi đá granite của dãy núi Kopaonik trong khu vực Tây Nam Dinaric của Serbia, cao tới 6.617 feet, 2017 mét. Đây là một khu vực hoạt động kiến tạo đáng chú ý với các trận động đất. Về phía đông, dãy Carpathian cao gần bằng một đỉnh ở dãy núi Balkan, Stara Planina, giáp với Bulgaria có độ cao hơn 7.000 feet, 2.100 mét. Yet everything I ever wanted, will I ever know how you touch my body, how you hold me close till something said don't know. Stupidest thing that I've ever done. The way you made me feel, stuck in the time zone, a beautiful milestone. No more tears that to cry, hold me, keep me close, hold me till I know. Will you ever come back to me? Frozen, heavy as a stone. You're everything I ever wanted. Will I ever know how we could have been, how we grow older now? Something's left unknown. Best mistake I've ever done. The way you made me feel, stuck in a time zone, a beautiful milestone. No more tears that to cry. Hold me, keep me close. Hold me till I know. Heart me. No, no. Heart me. Heart me till it's you and I. Heart me, heart me, heart me. Heart me till it's you and I. Heart me till it's you and I. Heart me.